milline näeb välja sinu investeerimisportfell? Minu investeerimisportfell ei ole midagi märkimisväärt, kuna ma ikkagi olen nüüd oma spordikarjääri viimasel sirgel, siis ma olen keskenud rohkem selle peale. Kas sa plaanid tänavusel ka mõningaid muudatusi teha või läheb kogu aur praegu spordile, et seda portfelli ei liigutagi? No, mingid muudatused ma olen teinud, et Eesti startup ettevõttes Tradesman olen investeerinud, mis on selline töö jagamisplatvorm. Ja siis mis on olnud sul elus kõige parem investeering siia maani? No, raske nimetada kõige paremat investeeringut. Ma arvan, et kõige parem investeering on see, et ma olen saanud häid tulemusi spordis. Ja siis vastupidi kõige halvem? No, kõige halvem õnneks ka pole olnud sellist märkimisväärset kaotust, kuid suutsin ühest varahalduse ettevõttest õigel ajal välja tulla, et väikse kaotusega. Ja kui nüüd sa mõtled nagu puhtalt rahale, siis milline investeerimisotsus on toonud sulle kõige rohkem sisse? No, kõige rohkem on toonud selline otsus, et alustada eesmärgi päraselt tegutsema.